etsa wa se wa go sa o shwela ntho bo hlokwa ka lo e ka ga so se phaila pela go beng se hlaba se khalla meswang kampe na matsamala o tsa ga wa di gotogoto tsa kwa di fateng tsa mehlwa di fateng tse bokane ba nke ba godima go mama ka thuluku ba itelekile masanta o fatega o kala ka pontsha se papano o ina le tso metsing wa di hasa o hle ba se ba tutubetse o ga mene ba ga ba bohle o ferile ka gona o ferile ka gona ana le ruo di verile la a uele ana le ruo di verile la bohle ba se ba ka ba bohle wa ka mona ke o ke batla metsi a dinotsi go nna o ngaka e kwatile a magobalo e gautse fasale ka magwa mola le mona thapo engwe fatsa ka ditletse le lefatshe o go nna o ke hlola ke betsitse bana beso gopola ka po moleledi malefetsane ka mpo tumelo moshangana weso mahlasedi o bana ba ntwa le fuwa ge sa tela ge gwala thapo ka mehla e sa golwa o meriri ya gona e sa hlomela tlotsa gona di fetile mapatlelo go nna go fedile ka gona go fedile ka gona ana le ruo di verile la o a uelele le tuna le baka khotso le gele mahodi mongwana ke buletse o no nyana di gonna ke goboshiane ke tsana le ageka ha ke le kena ke tsana le tugone mohlankana e mosomadiela ge gimpane ya seja di totolo ke kwenya putsangane le ditlakwana o ke kwenya ga molelina ka e cha yonna ba ge ke lwana ka metsi ke lwana ka moya ke lwana ka tapelo madiela ke lwana ka le gele le soila tshepe o etsa jalo go hlola meleko yonna fela ka wa ke mwana wa ntlo ya dijagisa tsa mesisi nkekebe ka lebala o tšheka dikage nte mogentseng ke tswa ke moriana ke ntse ke gaga o dibasubelwa ntatentswa o bedile ka gona o bedile ana le ruo di verile la ana le ruo di verile nna mehaeswe nkabe ke o batho nkabe ke ba fata ba badi nkabe ke sa rate mobu ke rata masapo o tlo mona le tlo ntshetsa le ampona ke mahlomoleng mohlankana wa bophelo ba tlokotsi mokete a ke go bale ke le fula ngwane so setate wa tseba ona na le godi ngwane so a shwile o ke se ke mmone ditogong tsaka ke mologa bogokong ke gwabetse o fitla o nna thabile a paka gotso o nankile ngwana le seya o go nna mogana madiela nyolo ikile na le tla o kata o bonala le godimo le na le boikatlo jo nnanna o fedile ka gona o fedile ka gona ana le ruo di verile la o a uelele
manta je seji mu gitili manta je seji mu na lelele o jiveji hopole mo senya madi mo amino ga santsane ya pela o atlabe di go mo morena mo tshwetshwe o atlabe di go mo apepa madi mo lelele o batho ba tse go tala le lenyora me senya tala le lenyora lelele o dibankan kena le kankena o wa je sa hola ke le monjanyana isitale takataka ha isa le tse di tlogisa kana heng lelele o basidi bolo aga mazimo ba uwetsa bo abudia bona ba tlelemela mi batong kalla lelele re tse gisa ntate ntsuawe o galaja tsena di tse go jana wa lo ka madi molemo senana o jidi molele bi ataba di supa o pele ke tsalwa ya bo minora o pele ke tsala wa ka marena lelele o tula santi afu americane o ya ba ku ya pu asentilani lelele o dumela mba isuba motswa antina o kintse ke di samarena lelele o di samarena o luna e ka ba le tsile gwanka lelele o di antina bana intse ilwana o ka ya di gale ya meleko lelele o di tsailwana ka metile ka le tabate ntwa ke ilwana ka lelemi lelele o di feta ka tsofale ka mahapa ke feta ka mino wa di galaje tupa japa batse ya bo mino ga batho bana ba tla ibo a dinama lelele o le tamakaneng galaje tsezo o ya sola ya bo mino ga lelele o galaje tsena di tse go jana wa lo ka madi molemo senana o ga se be fuka to aka be fula wa je sa ke tse mo sadi ya le fuka o wa khoja ka le ga tola o wa khoja ka monna wa hae ka monna wa le bujante a tswa maru o wa khoja ka monna wa tha lelele o le a ke le mo be ke le se fapana o ko ri ke ke ga go ya lelele wa je wa isa we go Masakana basia di buludi masela o wana basia me sapea ba o jodule patetse ka di jabeng lelele o ke sa ya ka irane julo na mola ntwa o ke tapota ka America le ka ira ka hololo o antina kwa na ke isa matsidi so lelele tse gisa ntate ntsuawe tse gisa morena le tlanya la re tse gisa ntate Madiala ke bona re ka bana le luna di galaka e ka ba ke ntate Majisawe ke bona re ka ba nywa ke batho galaka tsena di tse go jana jwalo ka madi molemo senana o dulang le rata metswalle ya ka o dulang le rata ke soma molele ke soma se wa balana o se tswa le tutwa ga masimu o se tswa le tutwa o le kokolo di mantong ka dime aka mane di ta maeto lele o le ato ke tale banda gwanke sena pere lele o le kamano le pere lele o tabani supa na o di na lele o batanga na wa sa akiri rinjamela mili jamara podi pade lele kireta me fela dumperibina tse gisa ntate ntsuawe e ka ba tse gisa ngona bana ba tseko tse gisa ntate Madiala siwe ke bona re ka bana le lona di galaja o ke bona re ka bana ke batho galaja tsena di tse re jana jwalo ka madi molemo senana o lanza tawile bone banna o lanza tawila di bone masako o tawile le tsini de la tola o tawile le tsini de la tola tawile wa o ke ka junu o ke ba tawila
na yelele ke bona ba nyupa batho bana ba ntse ka ba ntse batho ba Jintilo to kompeta ya ka ke tlaile taba di supa jentse ke potola di taba tsene di bua ka gona bana ba minora lelele o tsuta wa bua le ba ga ba hai o sa jentata magua o jentata magua le motsidi wenana o matula kampo jejetso o jentata tsepiso le bona jang lelele o gauelo ine le moga wa minora o le haise le mofua ditaba letse lelele o tsotwa wa bua le ba ga ba hai hape a re nka ntlo tsa lona di tia matsong batho ba di rage ba o ba etla ntwa e re tlang o tlaelwa na ya tsabe ya lelele o ntwa e ba kwa ke mona e ba kwa ke khomo o e ba kwa ke dikhupiso le latue lelele o gala ke bina la tulo ke a le ka yetsetsa batho melemo empa mosa wa ka wa nketa lelele tsekiswa ntate ntsuwa we tsekiswa ntate lutlanya we la re tsekiswa ntate madiela tsekiswa mbana ba tseko o ke bona re ka bana luluna di galatja o ke bona re ka bana ke batho ala jetse na di tsego jana jwalo ka madi molemo senana o bampitsa go bua ba minora o ditaba di tsaya di botsamang o di ka botsanta teng o di ka botsama na le tsaya di ka botsanta teng majana o di ka ba bona wa diala ka e ka monna wa suko o dolale la temo tsaya ka ke tsa ke nyo ba ya bo minora La demanda we go Eura Messiah Balamun Ayala di kopie Agama Fatiana Una Girona Fatilita Sulu Vajra Bunda una Mama o go siano na ba sotho ya gale ba tete so ba kenga maeng ke mo wa tshelelwa ndina mateng nyama ba tsa dipolo le tsa dipolwana tsa dikatapega le tsa digamo o tsa diamole le tsa dipopo tsa dipopolo tse ke tweng ke bo ka kutabeng lesotho fatsela bontata gona ga mafatse ana u lesotho bona ke rona fatse le letla o lesotho fatsela bontata gona ya gona mama ke fatsela lesotho bana ba baso o antsele motsaki ba o le fatse le lebe bana ba basotho le lebe le ya re bonela e ka ba go bomme le bonela jwang isitale le lebe le ka kile banna le bua ka lesotho le bua sotoma le bua ka le fatse le leng khala le ntshotla o lesotho le na khala le ntata ba ke khala le ntabolela dikubo ntho ke nyatsang lesotho engwe ha o ya toka la ngwapere ke mo selwang ka tongi ke matha ka mose o ka mose monna wa sekoting kwana mo selwang ka le hetla ka batla ke ithetsa ke sa ipitori ka dula lesotho ka kenela lesotho fatse la bontata gona aga mafatse ana utlhi lesotho ona ke lona fatse le letla o lesotho fatse la bontata gona o la bona mafatse
Oh, a se le kgale maobane mona maobanyana ka ditatapo re phela badinonyana bophelo o re batho ba phelang ka o fetsa malentse lebenya le sa kgaotse a le duma ke a lota o godimo dipedi lesotho ke lefu ya kwatsi le lefu ya matso batho ba bolawa ka mmabomo jo nnana lesotho fatshe la bontata gona a ka mafatshe a naoši lesotho ona ke lona fatshe le letla lesotho fatshe la bontata gona fatshe la gona mamazi fatshe la lesotho bana ba basotho modimo a Daniela modimo a Jakobo fatshe la lesotho bana ba basotho le bakae o ke tshwaretswe mmeta ka monna wa sekoting mmeta fela ke sa bolaya mo kileng ka kopa lefu ka tloela bophelo ka bona ke phela ke a sotleya wa ke dula ke tlatlatswa ke masiaedi ntho bohloko ko otlwa ke monna ke sa motshabe ke fasue mantu ke fasue matsodi ya nna boi le mantu mola ba dinotlela ntatetima jesu ya mabaka di diala ka tolaka ele le monna wa mahlubing motho ya ngatang le a ke le bothateng o tla o nnang buiketse mofao o ke fika ke ematsa sa sefate sa mau ke bontsha ofisi ke tlhobola dikobo ke gola dieta le dikausi ke tsola hempe ke tsola sekipa ke tsola bodikgo le ya ntapene ke bo ke salang ke le mala o tsatsi la bohlano mankganna ka ditabeng ga ke fika ke ba lwa samane ke jwetswa molato ga ke ya gabe ba ge ke tseba ke kosong fela ga bampone molato ba santsane ba mpeile leitlho jo nnanna lesotho fatshe la bontata gona ga mafatshe a naoši lesotho bona ke lona fatshe le letla lesotho fatshe la bontata gona fatshe la gona mafatshe fatshe la lesotho bana ba basotho fatshe la lesotho bana ba basotho le bakae o yo nana le lona ba mogeneng batho mogena ya mpuisang o nkganna jwang wa nkgoma o le mofao wa kekebe ya mpha lekgale le pege gankadimi o ge ke tsamaya ka mantu fifing la pula ke ntse ke thola nokana diketse ya nkwalela molaponyana o ke papate le mohloba mosotho madiela ke kena jwane ke gata ke bone ka o kwatile badimo ba batukeng badimo ba kwatile ba mabaso ba na o tsoa ba tlompona ga ba ntle le ka ditogo bosibu ba mfogaletse mabitleng masapo a batho ba shweleng a se a ntatlhile ka ba le ge ketsa jwang balapala batuka ke ntse ke go ba bagolo le ke lemphekeletso mohlomong ke hlabe dikgomo go ne ya badimo le teng ga ke tsebe ga ba e tlaba ke napadijaba jo nnanna lesotho fatshe la bontata gona ga mafatshe a naoši lesotho bona ke lona fatshe le letla lesotho fatshe la bontata gona Abadre Marisa. Kizengwe shupana. Asigongo jumfuki mama utwana sinye. Muriro na kuwa mukabaka. Wate kutsula. Ne umpeile ho kibenta taba. Tshola ka pona shopha. Ke moganda le tha go tshola le mmema le bwa tshola. Ba haileng hona motseng ona majaheng ha sempi ntate ke moholwana ntate o ka samphi magapo ke tswela pele ka taba tsa hae ke reelletswe ka yena ha ke letseko ke na ke tseko e leng yena moga bona ntate o qadile ka selemo sa 2005 e leng ke ditsepedi le metswe mehlano moga hona na re ile ga o rega hodima motheo wa bana ke na le moena wa ka mo moga wa hae phale tshola kaofela ba ile ba tla
ho rona re lelapa ba re kopa lebollo ha ba se ba go kopile lebollo molemong le seriting sa leloko le lelapa ka be le hore ke kopa lelapa hore bana ba na mpe ke ba etsetse lekgotla hona mala e fererela morero selemong sa 2006 mme ke mo ile ngore lelapa le ile la beya ntate moholo le ntate Tseko Shopha hore bena le ihlo bena mme ya be le hore ka ne tlo tshwara dipampiri mangolo a mosupang hore ka etsa mosebetsi o a khutlela lekong le lapeng ya be le mo ba batlang ntate wa ngaka a tla sebetsa ka yena mme lelapa la be le mo fa le bitswa ntate o thweng ntate Sofone ya Modise ntate Sofone ya Modise ke ha tla bitswa ke leloko la Shopha la tshola ho tata mosebetsi wa bongaka mme o tlile kwano ba fihla ba rera mme ba rera hore ka kgwedi ya bosupa ka diwane tsa yona 2006 ha tsa bana mme ke mo ileng ga ba nneng ka diwane tseo tse ne le moqobelo tsa kgwedi ya bosupa 2006 ya be le mo bana ba ileng ba phatsuwa mme bana ba se ba phatsuwa modimo ile a re putsa ka ba robedi ba ileng ba tlatla ba joina bana ba lapeng ba babedi ya be le hore tsatsi le hore bana ba le shume ka letsatsi tse ke hopotsa le ba buihisi le ba mametseng hore boima le ke bogolela ke ntate moholo yo ka ha ile hore ke yena ra tela le boima mme bontso bonga ma vilang go lela bona go boima holo go dima sebetsa le bana ba no batswadi ba no ba 50 a metse supileng go latela bana ba no ba bakalo go bile thata empa nnete go rila nna ha ke ga se kgwebo le ndile di budgeteng haholo empa ka ha ile le morero wa ka wa go khotsofatsa yo menaka le yo moraka ke utlwa ke sa le haholo se kgwebo ntate le bollo le ja ho motho a bolubitseng le jile ho nna mme di malejile ho nna le be bang ba nne ba ithakole me go ka go fumana ba rekisa bo megahla bo dikobeng le loko ka fella pa ona la Shopha la tswa la ga hore petelong ya maketelo a mosebetsi o fela go ka tsatsi le nana le mosebetsi o felang ka lona la ka shego motswadi mo le mo atlong ka mogahla ha ile ko ba ha ya bona ha ba ne re sa etsa ka morero wa o etsa kgwebo ne re batla fela go bya leloko sehlohlolong o molemong wa moetlo le bo setšhaba ba rone ntate go ba ke ntwe re fumana sentse le teng hibile ha ena fela le hore moloko o tlang o tonne o gone o fumana hona re tswa kae mme re ya kae ntate ke molemo ke buang ka ona ho no ntate o teng ntate ha o di setlhaga sa bona siwa motlhala tsholo gore go tsama ga ka ke bona go nthusitse ba le nna ke tla ke fe motswae so matla ka ona tsaya ka monna Mosotho hantle bua le ntate ke ne ke rata gore o go mphe mona ntate o boloditse tjenana o boloditse 2006 fela hana go ke 2007 le lo eng ka le motse pedi ntho nka ga ntate bana ba qatshile kgwedi tse tharo le beke tse pedi ba iswa mophatong le mophatong ba fihla ba qeta kgwedi tse tharo le beke tse pedi mme ke tla re tena tshelela ka selemo sena se ka kwano molemong ona o no o qetelisa nako eno ba boloditse kgwedi tse 7 bana ha ke re ke a hlokomela empa moetlo ntse le kgwedi tse 6 empa ke mabaka la etsa go tlole go ina bo 7 ya ntate a ke a le bua ntate ya ntate o no qetella ntate se ka o hanya ya ntate le sempa le hona go phethela dipotsong tsa hao se ke tshwa ke re nna ke letseko wa monyenyane se ya moholo ke lakatsa hore ke lebue modimo a re thusitse le hore boloka mosebetsi monana hore bola re boloka go tloa nako e go qalang ka morero ga ba ra o etsa wa tla felella mme ka morago le bona di modimo tse ke le ba badimo ba phukeng hore ba mpe ba ngwa balle ba ba go balle mme ba re phelele go ka ha ke la tumelo ba ntse ba phela ba re tshireletso ba re tshireleditse ke ka bona le modimo bana ba setšhaba ba tshileng mme a ke tloa ho bona ke qale ke lebue leloko la haeso ile la ha Shopha la tshola ka tshietso ile ba ntshietsa ka yona ka moya o motle mme ha ke tloa leloko le le lapeng le la ha Shopha ke tle go ntate moholo ka mogoto bileng ke re ntate moholo o mahetla a sephara o mpepile bile a pepa bana ba setšhaba
ba kena ka ena le nna ke ya kena ka ena e se ka re golela modimo a mo bolokela gone le ba tlang banna ba tlo pepa mme a di kwa go ntate moholo ke mo bapisa le mofumahadi wa ka le mme Madipholo gore go ya le se ka ena le yena tsheetso ya e digolo mererong ena go ba tsohle le di tswa go yena lo ka mme ka lapeng a ntse a le nkgono mmatshosa tlhopha ntse ke go bona ke a leboa e se ka ba kata pepa le ditlolo tsa bona jalo ka mokgohla keng mme ke be ke le bua le ntate ngaka a ileng a nna pepa jalo le yena mme go pepile le ntate Sofone ya Modise go fitlhelela ka sheko mme ke tlola maketelelo ke le bua basuwe ke re basuwe thupelo a bona nna ka saeteng la ka e bile ntleng go tsofaditse mme ke na le tumelo ya go thwana tsa bona e tla ba tse tla jeya mme se ka modimo a ka thusa gore le ba tlang ba le ba rutwe ka bona bana ba lapeng ke a le bua ke na lo yena dithapelo mono ntate ho ntate mona motswadi wa bona mona nka re ke utlwe na ha o yena o la fihla ka ntlha ena gore ba ena ba re tjena na yena ile a fihla bua maikutlong a ha ile ka ya moe da ka mokgwa o motle lelapa le ntumella wa ebile le nna moholo ka lebollo lelapeng mme ke le tsamaisitse ka moya o motle o fitlhela jwale ke a utlwa nthwena ke morego ena hlile re bua tsa ntho e ntle ha e re bue hlile ntho e ba ntle ntate o la tsamaya hantle ka sedimo sa hae a ya ka methati ntate o ka ntshedisetsa go kae gore nka fumana tabanyana tse monate go feta mo se ke di fumane ka karolong ya bomme mo bontse ba bolela bomme ba ntse ba bolela nka o tshedisetsa go mofumahadi Matshosa fa gore a kampa bua mabedi gobane ke yana a neng a ntsheditse le ga ntse ke tlhokola gore baneng ba gago bo gokele bona tlena bue ba tlaentšhaile gagolo ne ke kopa ntate ya ka a meamele tse pedi tse tharo matshwafo a kang a nkhumepumele ya go ne se ke ile ka dumedisa ka ipolela re ka utlwana na bophelo ntse bo ya jwang ntate ntse ke phela ka mogo wa Modimo mme ke mme mang ke mme Mmatshosa Shopha majae mona ngwana Sempelija ke mohatsa ntate Tseko Shopha ka seboko ke mohlakwana Maphodisa ke mona ke gola ka ona ke batla go utlwa gore na hantle Sesotho mona re tsamayang jwang ebe ntate ha a fihla ka taba ya lebollo go wena ha o ka ba o utlwa o tsitsitsitsi ya maikutlo o sa rate tsena tsa lebollo e leng tsa ka le nna ke mosadi ya lona ya ka ba ka utlwa a nna le mansitisa bile ke ile ka amoela ka pele tshweu ka le moetlo wa ka le ke a le motsi ya hao e le ngwana wa hao ya mme tsohle ja gola methati ne se re otlile gona ke tswa kae o la utlwa ya mme nna ke mme Madipholo Tshola ke mohatsa ntate Michael Tshola ke tswalo kwana Kolonyama ha mogamang ya mme ka tlonyama mona majaeng ha ntate Francis ke motsi ha ya bobedi mme a go mfitise mona ntate ha a fihla ga re hela ba yena ke bana ba batla go bolla ha o ka ba utlwashe e hlia tla ka taba tse ka nna tsa go ngadisa go fuwa mosebetsi le mongata mo ke tswalang teng tsena ha di etswe ha ke di tsebe ka kwa e sentse le monyetlo mo tla le nna nka tla ka fumana monyetlo mo tla wa go tseba Sesotho hantle bibile ke bona ibile go etsa nna ebe mathata o kopaneng le ona ke a feng go tlo gona go tsebe mathata ha ka ba makamokalo ntate jolo ka hello gashi o kgone na ntse ntse haholo ka nnete a mpha maka ebe go hlokahalang le eng go tle o nepi go
go tlo tseba gore o etse dintho ka tsela e nepaetseng. Gobane le nna o utlwa ntho e ke reng kgatlhile ke batla go etsa karolo jale ke tle bomme karolo ya bona ke efe? Bomme karolo ya bona ko go bona gore go a pheuwa bashimane ba ja ka nako goba ba ja hoseng ba kgutle ba tlo ja dikgobe motshehare ebe ba lo ja gape ga ba robala. Ha se re phethela taba tsa rona o ka o kopanya taba tsa hao. A shina ka nnete ke rekile ho ile ka nnete ke lewa matlanta te modimo a file yona ke tse ke lewa le tshetso yang khono le ntate moholo ka go bone mme ka rona ga ba le bo ya se molemo Sesotho. Ntate iya ntate le ka bona o ngapagetse ha monate go be o dutse ke tswela nna ena ka Sesotho iya ntate ha bo ntate ntse ba nkokela ditaba ha ke tla atamela pela la mbale tate modisa iya ntate modisa ha o nkumela hore na sepheo sa gore be wa pere bogena ke sepheo sepheo sa gore be ke apere bogena ntate ke go bontsha Bosotho ntate o ka mphitipitisa karolong ya go utlwa go thong ntate ngaka iya ntate ke a gola nna tsela ka bjelo ka so ile ka go tla ke so fone wa modise ke mofukeng ke motho wa magaga ka seboko ke ga ile maswedi mane mo garapatso ke tswala ke ntate Paseka wa modise ona le nna matha wa modise ntate iya ntate diwani ntate ebe mosebetsing o kopa le mathata a feng nka kopana le ona e ka ba a bana o tlo batla ka bophelo ba bang tjhe ha se ka mehla hobane jwale bana bo ngwe tsela gore ye mong a be le o tlo batla ka bophelo ka mokgwanyane o batsinyana ntate ntate iya ntate hle o rile mo o kganna ntho hle ke ile mo ntate e kganna iya ntate ntate ke a utlwa go sebetsa mosebetsi o matla gore o ka reng go batho ba o tshwara mosebetsi ya ntate go batho ba tshwara mosebetsi o nang ka ba hlokomedisa fela gore ba be hlwahlwa haholo go sheba maphelo a bana ba batho ga ba le thabeng mane gobane disiki di ngatanyana ka go fapafapana mme go lebeletseng ko gore bana ba batho ga ba ile ba gutle ba le kao fela e be sedi baneng fela jale a gomphe gona ntlha kgolo o ka nketeketelang ditaba mahumaneng ke o ka nketeketelela jang ya gola ga o bile ga o taba e telele ntate e nka e buang e ka ba fela gore mosebetsi ona gona ka bona ke mosebetsi wa bohlokwa haholo mme o e kanye ka kobo e tswa ke batho ba nnete ga o batle batho ba ditlokotsela ee ntate ke uko bo nkgono ga ba bua kore le moqoqo ba re ho be le mo ho tla utlwa go thwe moshanyane eo taba ga o ko bo e fihlediwa ga o ko bo utlwa o lwantshang le maemo jwang tšhadi enne di biteng dipuo tse jalo empa ga nna re tswele pele ka mosebetsi tšhe ga go se bone o ba le ditho le mpharela ntate ke a leboga jwang ya ntate o nka isa tanke diteboga go modimo le badimo ba gona ntate ba kopane le bana gore ka nnete ke mola bana ga batho ba ile thabeng ba le mmogo ba gutla ba ntse ba le kao fela maphelo a bona ntse a le gantle ba le biro ka ga bana ba tloa ka pele ba tswadi ba bona mme ka nnete ba tlapetswe gantle le ba phethagetse ba phethile seo ba neng ba ile ka sona o sena gae ntate ke a leboga nta ikela ka kgotso sale ka kgotso ga ke lepontate ntate ditšegetsana ya ka nnete le ntse re tswere ka thata ke a bona
zilika ka stika tha yanda ndate ya ga itlhalosa ke gola ndate pero ka ngwana mosotho ya ga ithoka ka betsa tse pito yanda nna ke maile tsona ke mogama lefetsana malefetsana manyene mo a shopa empa sebetsong ena yaka ke dire ba reflect ba ke majase yanda ke ha ke ona bona majanga majago di tswa lona te ile se ya lona te ke tutubolo ya mo ndate majase ndate o ka ntla ke tlakisetsa gona mosebetsi o batla go le matla gona kofi mosebetsi wa ka o matla haholo ko bapalela bophelo ba bana gore na bana ba phela jwang ba eja jwang ga ba na le mathata ba kula ke tsebe ka pelenyana go a tlalela ba gongwe ka betseng tata ba tšhengana mmogo le ngaka mosebetsi o sebetsa o le mo ba gopela ga bothata le go tshwana le ntho e kang principal sekolong ke tlisa tsala yago ke ena ga a fona bothata ka banedi ya ntate a ke a leboa ntate ya ngwanti o ka reng ya ntate ke le ntsoa ga mokwena ka seboko ke mofokeng wa makana go theoa sebakeng sane sa Hantina Iphakeng ga makana le go thodi e tsele seterekeng sa Matshekgeng jalo ka gona mona Majaeng ditabeng tsohle tse ntate a di biletlhe ntate ya ntate ntate o ka mpa gore na jalo ka ga ke utlwe Basotho ba re ya le bona go bona o ikewela o ka re a nka fa setšhaba gore ka nnete ke iteboela gagolo ke leboa le ke phethetse mosebetsi ona gantle go fitlhela ke gutla le bana ba batho le ntate ke gantlentle motshireletsi wa maphelo a bana ka kwana a shebang maphelo ke ntate nna ba ka ke itlhile ke shebane le botitšhere gagolo ba gore bana ba bine ka mokgwa o motle ntate ke batla nna ke re ke leboile ke leboa le motlotlei letona golo ya naga ka nnete ke a iteboela le mogena a motseng mona ka nnete ke a iteboela ya ntate ke saya go ya ka magogo a solatlhaga ke a leboga la mamela e da lula camino lulela nali la zande di le go